Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaq siq bala tser nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, gurgur-aer ghaq bif-eu lofluf ma laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Erpersu sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 14-anr nae 21-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoer baqdanae, Aqda-euq maeqshi ngar pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-eu ma. Mq khoertav jawr-eu tsawrpaq tsawrtsa deuq hawr-eu, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrjeuq tsawrtsa dawqtawvluf, aqyawf nae tsawrmyanr biftaq-euq mae. Nawmaf-euq nuima lafkhoer ghaq bi anrlarni, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, aqyawf-euq byan dui kuf duidui-eu yawshaef khanqsaer-euq baoq, nawmaf-anr bif-eu gharduq, Miqyaer-anr ngar shar-eu ma. Nawmaf jan-eu baqdanae, nawmaf lafkhoer Kali jawrle ni ngar guiqlanq shar-eu ma. Nawmaf ghoer-eu gaq-eu jeq-anr dawqpae taqni ngar guiqlanq shar-eu ma. Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq arnavni huiq, arnavni manr-awr, arnavni naf, arnavni gor-eu garkawv, Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer nawmaf ghovshaw nya-eu baoq anrlarni ngar shar-eu ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, tiqbyan tiqlof maqsiq duq nya-eu jeq pyeuf-eu khawf, ghoer-eu gaq-eu khoer-anr nawmaf siqnya lar-awr, Miqyaer lafkhoer byanluf-eu jeq nawmaf lafkhoer byanlar luf-ur. Aqdui maqnoeq keuv maqshar keuv nya gar keuvni, aqdui lafkhoer gar mrluf-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr bibyan naeqlaf nya-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, Yeqsur Kali lafkhoer maqaer, mqmaq maqbyav zarzir aqmyanluf yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Zaqdeuq bawrduir bae cae cae gar, ngar aqyuif geuf-awr sheuqghae-eu tiq mur jav-eu ma. Ngaq-euq armur aqcawq-euq armur naeq-aer bae cae cae ngae, aqli tiq li-euq myavpyawq-anr bawrduir bi bae zaw-awr, tsawqguv duidui ir-euq mae. Ardzaeq-aer maqnar-aq, aerkhawf narmaer siqdov le-euq mae. Aqli khoerli bawrduir bae ngae, bawrduir teuvzaw lar gar guvguv-aer, bawrduir-anr yawmuiq-aer maqbae tav nyani pyeuf ir-euq mae. Ngamaf bawrduir bae-eu armur arsaq saq gar bae keuv-awr, naqbaf tif zani bae cae cae ngae pov-aq, aqcawq-anr maqbae ghaq nya-aer, aqcawq nae tiqsiq bi bae anr-awr, maqbae khof nya-aer shaq-euq ma. Aryamq khawf jirle shaw-iq mae. Khoerngae, bawrduir-anr guv-eu aqli khoerli-anr dawv anr-awr bi bae-euq ma. Arma ma, yawqghaq navluf zanqler paq-aer aqyawf bawrduir baetav nya duidui-euq uqtaf, caev-eu ghae kawr duidui-awr, tiqkhaer khaeq lafkhoer tiqsiq bi bae davtaq-euq khoer, aqyawf nae bae anr khof-eu mae. Aqyawf-euq aqma aqda, aqyawf-euq cawqdeuq ghae gurgur-aer ghaq bif duidui-eu mae. Aryamq jirshaw-iq mae. Khoerngae, baedir laf-euq bawrduir-anr aqyawf tsawqdir ler-awr, uqduq nae tanq-awr tanq-anr shaw-euq mae. Ngamaf armur yawqghaq navluf laqkhaq caer duidui-awr gur duidui-euq mae. Ngar sharnoeq-eu, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr gurgur-aer ghaq bif-eu dur. Aqyawf aqdui-anr gaqdui dui-awr, aqyawf gaq-eu arnavni dzer-eu, arnavni manr-eu, arnavni naf-eu, arnavni gawr-eu aqdui-anr bisiq nya mawf-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq Miqyaer aqdui-anr maqgaq-aer, aqdui lavlaeq gar dawq-awr, aqdui-anr khaeq mawf-eu mae laer noeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawf gaq-eu nafdui dui-eu garkawv tsawrhaq khoerdeuq-anr dzawr maeqnaeq nya-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqyawfmaf-euq iqbax gharduq lafyaf khoertav bi tafsaef-eu garkawv hawr-eu, Miqyaer aqyawfmaf-anr gurgur-aer ghaq bifmawf-eu garkawv dzawr maeqnaeq nar, aqyawfmaf arnavni laqkhaq caer nmr. Sharnoeq hawsher. Mqtav jawr-eu Aqda-or, nawr ngamaf-anr ghawqmya jeq ghawqmya kawv gaq-awr ghaq biflaf-eu gar siqnya ni cawba naeqlaf. Khoernar, ngamaf-euq dawqpae jawr-eu deuq ngamaf lafkhoer nawq-anr mawrnya ni, aqyawfmaf-anr gaq-awr ghaq bifnya ni cawba naeqlaf. Smrsaeq bi taftsov-euq Yeqsur-euq lafzaq-aq, nuigaq byankhar luf-eu Miqyaer-euq nuima panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laejae ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laejae ma. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or, Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laejae ma. Aqkaqzaq sheuqdaef